Hár zagat mare. Hár zagat zedugune mane ki hátiyar tuille. Mor báin ól, kafer, kafer. Aijja musolman bái, musolman báiyore zodi muhábbot no gore de óile, doya no gore de óile, rahám no gore de óile, Allaye kengoriyore rahám goribo añárare? Tamam musolman ek jisim ek gaburi hoór. Aijja musolmane zodi munafiki gori fare de óile, musolmane zodi aijja zodi goddari gori fare de óile, mor báin ól, kafere kiyólla no faitto? Mor báin ól, tara, tara ek óibo, tara kafer, dormo uggúa, tara nature culture ek dhilla. Lekin añárar dormo uggúa ónor fore Allaye uggúa, nobiye uggúa, diniye ekkán. Lekin añárar bútore firka bandi. Hár zagat mare, madrasat saiba ne, iskulot saiba ne, górot saiba ne, farat saiba ne. Mor báin ól, añárar bútore firka bandi. Aijja ehón mor hozorot ól, ehón muka ibát mare. Onora dikór, hár hátot mare. 15 wan foijjonto PNF kobza gorón, miyone kobza gorón hoódde ikin mamuli hotá ne, mor báin ól. Ar huán zaga asé? Saitu edde Caupiu asé deri, Meyong asé deri. Mor báin ól, in onora añára sai táikki de yíanolla in beggún giyói de añárar hátotti. Aijja mor báin ól, afosot mare hátiyar tuli de ek báire ek báiye mari félai. Ítalla ehón foijjonto de añárattú cómo asé, one way sirif, noóile mari cóhid on, noóile basiyóre gazi bonon. Tara saát dóddo yían Moge hono Rohingya ek ói zargói ne, Rohingya ek ói bade hono aiyér na añárar loi fight gorí félai, yían bafer de, tara ar kissú bafer de no. Aze Kuran loi hander guzori. Ó Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu bap, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozrot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal karam lere onorar hadem, onorar monti kuccu duniyabi hobor, gronor edde baror hobor lere cumar óilam. Allah taala tamam musolmanore hefz amanot sata rakók, tamam musolmanor muckilatore Allah pake asan ata formok. Amin. Allah subhanahu wa taala gorib guruba ókkolor goribire hótom gorí dók, hajotmon walar hajotore fura ata formok. Amin. Zeto rohomor biyaramor halotot mara asé, Allah pake tarare jolditte joldi cifa ata formok. Amin. Allah subhanahu wa taala tamam musolman jin edde insanore 30 ruza, Ramzan macor ruzare Allah pake nosib ata gorok, sáte sáte Allah pake Lailatul Kodoror raitore nosib gorí fura hayator zindigir gunare maf sai faribillai toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozrot ól, fulla cúrut mara onorare añí Arkanor kuccu hobor agote hoi. Arkanot mare ehón Mog bagi hoto rohomor planning ókkol gorédde onora hoi faro. Ehón duwa group Bangladecor sorzobinot mare aiccé de funa zar. E Rohingya igin Bangladecot mare foóñsi, hodugún zulumot mare, hodún cikarot mare, 2016-17 loti prai 2025 foijjonto Rohingya iginor hono nam nicana nai deki, Rohingya iginore aibar woktot zendala istakbal goijje, zendala security diye, zendala safety diye. Yar forotti igin hótom ói, ehón Rohingya igin wapes foóñsabillai kengori foóñsam foribo, itarar ki zorurot cis, iyanor babote aziya 25 foijjonto baba sinta nai. Ehón filhal Rohingya iginore zulum gori foóñsa di, Rohingya iginor fokkotti matoiya matite matite, ham goreiya ham goitte goitte horan ói giyói. Te Rohingya igin ehón filhal asé de igin nizor wotonot mare kengoriyore nizor rait loiyore wapes ai faribo. Yar agote fikir accíl añárar Rohingya ókkolotti bicicca tadator uore, ehón fikir homi giyói. Kiyólla manúic uggúa fikir otónot mare gore, zetónot mare duk fa, ocánti fa, muckilat ókkol bordac goram fore, hétonot mare maincé kucíc gore nizor sóiyi manzilot mare zabillai. Filhal añárar koum Bangladecor muhájer kemot mare ai aziya éçe bicícca taadadot mare, olfo taadad be zulumor cíkar boner de, bec taadad zulumor cíkar no boner. Héçe bútore tákiyóre yó aziya fottek zone decót mare zendilla foicá horí hamai faijje, héndilla héçe yó hamai farer. Balke decótti bora aró kúla guzara gorí farer. Kiyólla, héçe tákiyóre long time foijjonto ói zar gon hoódde gín, 8-9 bosór foijjonto musolsol zaga ekkánot tákon, language cíkon, yián honó boro hotá no. Manúic uggúa bidecót zade óile 2 bosór, 3 bosóror bútore complete zubanoré cíki félai fare. Toi tará yó, añára yó báfir de ki ar kettú zaiyum nizor wotonot mare, ar kettú kucíc mehénnot goríyum. Zehón aigílam goi Bangladecór sorzobinot mare, éçe yar mane ki language, zuban, nature beggún cíki félailam. Ar baki háyat gán asé de yíanor mare zaiyum keéngoríyore éçe, zaite yó mone nohór, zaiyí de óile nize zendilla zulumot mare cíkarot bonilam, héndilla nizor nosol ba nosol cíkar bonibó hoiyóre kuccú báiyainde diloré fira félaiye. Ehón mare hozorot ól, buzá zadde ki añárar koum Bangladecór muhajir kemot mare ai baade yó wapes zaibar nam ho pasene dórer. Yíanor proof ki? Ho pasene dórer hoódde óile onora só, ho pasen manúic kucíc gorer nizor wotonot mare nizor right loi wapes zaibálla. Onora dikor. Toi Bangladecót mare ehón Mog bagiye kucíc yían gorer de ki Bangladec loiyóre miliyóre haz goríbillá, tijari rasta kúlibillá, mar hozorot ól, Bangladecór Mog ókkolore Rohingya ókkolor zobinot mare, Rohingya ókkolor gór ókkolot mare zaga dibillá. Ínolla buli bout rohomor plan ókkol goijjé, kucíc goijjé tará. Ekkán last final tinnán jaáñs, ér bútore duiyán eri diyé de, ekkán eri no de, ziyán finally 4-5 dinor agotí eri diyé. Ín óiye de Bangladecór diloré zitibálla buliyóre Mog bagiye kucíc gorédde. Lekin Rohingya igínoré Bangladece ehón filhal Arkanor zobin cánti óigiyoi de hísabe Rohingya igínoré wapes foóñsaibar bicícca ki asé, mor bainol, chances asé. Lekin añára zaiyum de zaga gánor mare, añára zaiyum de zaga yíanor samana ki toiyari goillám? Tuñí edde aññí aiccí de zaga yíanor mare zulum gorédde yíanolla aiccí de, añár bái, añár baf, añár zi, añár bou, añár manifua, beggúnoré añára hára bade aiccí de noni. Te añára to dubara zodi zaiyí de óile, mor bainol, ziín niki añára háraiyí híndilla wapes añárar zan yó háram foribó. Ehón Mogor plan ki buli hoilé zodi honó halotot mare Rohingya hoóde ibá Arkanor zobinot mare no táhok. Yían óilde Mogor main mossus. Aziya onora só, añárar koum yó macállah maincór taadatot mare homi no. 12 lak hoódde igín ekkán moidanot mare zodi jomaiyóre zodi soó de óile, ek sukor fuañt mar hozorot ól. Mamuli hotá no, 1 lak manúic joma óile dua, tuñí holla tulí sailé tuáñr goddana horaibó, fura kabar gorí no faribá, tuáñre diyé de suk dunuwala Allah pake. Hé duún manúic, 12 lak manúic. Aziya añára zindigi osol mossus, añára hoçé bana felaiyí, muhajir kemot mare bana felaiyí. Lekin eén uggúa din aiyóre foóñsibó goi, añáráre wapes apunar zagat mare foóñsaibó. Yían onora kiyal rakíba, kiyólla hoiddé hotá yían, ze zagat mare añára así, yían óilde añáráre temporary, ketta ekkán na yayi, tura cómolla buliyóre, toitta diyé de, sáhara diyé de. Hámicálla permanent olla diyé de no. Mar hozorot ól, meheman. Meheman uggúa capacity 3 din foijjonto, añára mane ki 3 dinna musafir. 3 dinna meheman Bangladecór zobinot. Hóda nasta agar zodi Arkanor zobinot mare zodi añára onoráre wapes zodi foóñsai de óile, onora añára goríyum ki Arkanor zobinot? Añára onora gorán foittó de hoçé Bangladecór zobinot. Añára Bangladecór zobinot zodi agar no gorí de óile, cis igín toiyari no gorí de óile, saman inor Arkanor zobinot zodi zai de óile, foilla zendilla añárar family member ókkolor zanoré kurbani diyé, héndilla añárattú yó zan ókkol kurbani don foribó. Behazor kurbani, ziín niki honó hazor kurbani no. Adiya manúic no táito, population hom óito, maincór taadad hom óito, thík asé, añára olfo, olfo manúic, eçé tákiyóre añára zindigi bosor goríyum. Añárattú honó cókti nái Mog loiyóre fight goríbillai, Mog loiyóre loríbillai. Yían óito ekkán diloré buz di faittán añára. Aziya añárattú alhamdulillah hamoiya yó asé, nojowan zandoiya yó asé. Lekin añára sóiyi zagat mare estemal noór. Arkanor zobinottú zedún Rohingya zaga fo zagat mare hijrot goijjé, eén uggúa Rohingya nái de ki zulum no há de. Lekin aññí no hái de óileyo añár nosolottí ezzon noóile ezzone zulum háiye. Zulum háiye de harár, zulum goijjé de hone, Mok edde Bormaye miliyóre. Mor hozorot ól, onora hoi faro, aziya dicmon Mok hoddúr foijjonto age giyé goi. Ehón añára dec loibálla no bafir, mor hozorot ól, dec loibálla zehón añára no bafi, añára thaim zehón borbad gorí felaiyí, héçe abbar zulumor malikdar boinní boinní héçe nize fuain cán biyalam fuain dhoóñr óiye, ígin yó zulumor cikar bonibó. Mor hozorot ól, aziya Mogor dhúlenor fua foijjonto fottí ezzone hátiyar dóijje. Tarár bútore jan di fare de ítara jan der, mal di fare de ítara mal der, balke Rohingyar fuain ókkol zin jasus ókkol asé, tarár fuain foijjonto dóri cumar gorer, balke aró Rohingyar fuain ókkolore zobordosti tarár guin mare cumar gorí dhál banaiyóre estemal gorer. Mor hozorot ól, onoráre barbar hotá yián hoiddé ki, en uggúa wokto aibó ze woktot mare onorá añárattí háli háte Arkanor zobinot, zendilla Bangladecor kemot mare refuji boniyóre sahara loir tákir, héndilla nizor wotonot, nizor górot e mehénnot kucíc iín no gorónor zoriya añárattí nizor wotonot mareyó meheman hísabe zan foribó. Zendilla Bangladecot mare ABPN or fulic cóndoraci mili zulum gorí, bidecótti théla dedde, fuicá dedde, igínore usul gorer, héndilla Arkanor zobinot mareyó añára repatriation zodi goijjé de óile añáráre hámaka foóñsai dibo de yián guarantee, añára zodi foóñsi giyé de óile, zin añáráre zulum Bangladecor kulor uore goijjé, cóndoraci loiyóre, gerami loi, ín zin niki Rohingya gerami asé, igínor hotá hoómodde, nizor koumore nizor koume be zulum goredde, ar koumore aññí doc no dir. Yiánolla bóliyóre héndilla tará gerami óite, héndilla mani ABPN or fulic óite, cóndoraci ókkol óite, zargua Hindu borgua ókkole mili, Mog ókkole mili, Rohingya ókkolore zendilla time to time zulum gorer, héndilla Arkanor zobinot mare wapes foóñsa diyé de óileyó, héçe time to time zulum goribó. Hétte eçé to eddúr lululala gorí guzara gorí farir, héçe lululala gorí guzara gorí no fariyón. Zedún bidecótti añára foicá horí diraiyón, añára tarár loiyóre zuhazuk goríyon, hár ekkán baáror hóbor, bútoror hóbor tará faibó, añárar foicá beggún taráre di felan foribó, ínte kuccú hissá añára zarálla dir family member taráre dibó. Yá zulum eddúr de, yar foreti añára zodi agar Allah no gorók, añára zodi apuna zagat zodi zai de óile nizor woton boniyóre zai no fariyón, nizor hók wapes loiyón hoiyóre, wapes faiyó hoiyóre zai no fariyón, lekin añáráre meheman hoiyóre loi zaibó de, refuji hoiyóre loi zaibó de. Yiánolla bóli yián mare añárar boro loss, mor báiyain ól, za kuccú loss goillám añárar dada lóti, baf baf lóti añára. Yar foreti añárar fuain ókkolore zodi añára loss gorí de óile yián añárattí boro ar, yiánottí boro ar song song mu loss ar ki asé, mor báiyain ól, hóti ki asé? Aijjó foijjonto dó añárattí thaim asé, mor báiyain ól. Aijjó foijjonto dó thaim asé. Arkanor zobinot mare Rohingyar honó hókumot nái. Rohingyar cóbdo nam foijjonto dó dóri no fare Arkanor zobinot. Za kuccú Rohingyar word estemal gorér añára midiyarot mare, WhatsApp gurufot mare, social midiyar platformot mare, héndilla personalot mare, Bangladecot mare, duniyar kuna kuna mare Rohingya language ibá estemal gorí faredde, Rohingya hoiyóre dawa gorí faredde, lekin Arkanor zobinot mare Rohingya hoóde ibá bilkul dawa gorí no fare. Zane mari félaibo sáf goríyóre, kiyólla? Azi añára onora nam yiánore basa rakíbillai, nizor hók loibillai, mor báiyain ól, añára taijjide añára baár kule set up ói gilam goi, Bangladecor kemot set up ói gilam goi, baár duniyar mare set up ói gilam goi, yián no mor báiyain ól añárar monzil, añárar monzil, añárar woton, añárar dec, añárar zobin. Toi yiánolla bóliyóre mor hozorot ól, azi añára baár kule ekrar gorí faredde Rohingya hoódde yián Arkanor zobinot mare ekrar gorí no farer. Azi Arkanor zobinottí azi añárar uore eto boro musibot kiyólla aiccé de? Azi añára Rohingya, sirif Rohingya hoi dawa goijjí de yiánolla. Azi Mogottí honó añára fain saimó maijjé de no, Mogor militaryr honó añára hátiyar haijjí de no, military maijjí de no, Mog maijjí de no. Sirif Rohingya hoi de cóbdo ibálla bóli azi añárattí 8-9 bosór foijjonto duniyar kuna kuna bacinda boni zagan foijjé mor hozorot ól. Onora báfi só. Wapes zodi añára zodi zai de óile, Bangali boniyóre zai fariyum de, Rohingya boni zai no fariyum. Arkanot mara hoó, Rohingya honnúa asé de, Rohingyar hókumot ki asé de hoó. Rohingya hon partot mara asé de hoó. Zin Rohingyar mani ki daktor, mastor, alem asé, ín ehón Mogor jasusi gorér. Yar foreti zin youth ókkol cóndoraci banaiyóre tarare dal hísabe estemal gorér. Ar kiyóre zobordosti estemal gorér. Rohingyar honó ekkán cis, mor báiyain ól, tara ki zinda raikké hoó, baki raikké hoó. Zendilla Rohingya ókkolore tara hoóñso sáf goré fán sáf gorér, héndilla sáf gorí félaibo, sáf goríyore. Lekin tara loibó Rohingya ókkolore, Rohingya ókkolore uttúnot loibó. UN e tháu peñ gorér dóile, Bangladec e tháu peñ gorér dóile, hétonot mare Rohingyare loibó. Fucágin hone faibó? Mog bagiye faibó. Mog bagiye fucá iín faiyé dé óile Mog bagiye kuwot banaibó, Rohingyar uore pecar dibó, aró zulum goríbou. Mar hozorot ól, onora buzón né? UN e zodi agor zodi Rohingya gínoré wapes zodi nizor wotonot, nizor rait, nizor zobin, nize óiye dé foidaici zagat mare wapes foóñsaiye dé óile, mar báiyain ól, zaga yíanot wapes zodi foóñsaiye dé óile, onora añáratte refuji boniyóre táka foribó, zendilla Bangladecót mare refuji boni tákir, Bárot decót zendilla refuji boniyóre tákir. Endilla kúla muka Allah subhanahu wa taala añáráre donor foreyó muka egín añára ki gorí félaiyi? Zaya gorí félaiyi. Bar hozorot ól, añára ek nomborot mare añárar hádof añára nisiní. American onora sinó duniyat mare, duniyabir etobare powerful country, cókticáli duniyabir etobare, lekin dini etobare ekkán masi fak borabar foijjonto de ki nái tar, power nái, dam nái. Lekin Vietnam hoódde ekkán dec, cóñço moro dec, fura mane ki hátiyar loiyóre, fous loiyóre laimmé. Zobordos maijjé, lasot mare mar bordac gorí nofari, wapes zehón mar hár, cót cót zehón morer, hátiyar fálai wapes aái zagón foijjé. Honnán US hoódde dec yían. Mar hozorot ól, kiyólla? Koum igíne nizor right olla difa goijjé. Vietnamor history onora beci hom maincé sinibó. Yar fore dui lomborot Americane hore modur bahan mare zaiyóre hát gola diyé goi. Honnán? Afganistan hoódde, Kabul hoódde zaga yíanot mare hodún teng ókkol foóñsaiye, aziya teng ín Afgani ókkolor hátot. Hodún hátiyaror mane ki sai saman ókkol foóñsaiye. Lasot mare 20 bosór foijjonto try gorí saiye, lasot mare hoñre zehón ar bordac gorí nofari, tarattí nili zagón foijjé. Koum igín honnín, mor báiyain ól, ítarattí kuccí iborot hásil gorí. Ar diyañrattí hár ekkán jinis, jan doiya, mal doiya tákonor fore, ode ode refuji boni nizor wotonot kiyólla golito saidde añára? Yattu boro behétor Bangladecor zobinot mare, lekin Bangladecor zobinot raké dé óile na. Rakíbo de yían to añí to biccác nogorí. Kiyólla yíanot mare tarár hóti. Tará zendilla añáráre refujir bajet asé, ibá loiyóre tará zendilla añáráre solar, héndilla ode ode Moge zodi solar dé óile dui guna ki ói zaibo, zulum beci ói zaibo añárar uore. Afganistanot mare aziya zine sendal fine de Bangla tiya 100 taka, 50 taka, zinor gonzi bazu 20 taka, 30 taka. Aziya ítara uggúa hátiyar bana, ze hátiyar uwa ekbar marile ar ekbar maite maite 5 minit foijjonto thaim lage. Endilla cis loiyóre aziya hare dafa bái, US hoódde endilla duniyabir cókticáli decore fissá dura bái. Hátiyar cóo fálai lasot mare jan basaibar bái muka diyé de tarare. Kiyólla? Itarar bútore ki asé de engori? Tarare zulum goitte goitte family by family endilla gura, masum, bacca, fottí zonor uore zulum goijjé. Zendilla Israeli nasanghar ókkol goijjé Afganistan, giyan mare, Gazat mare, same to same. Yar fore koum igíne yían nisine de ki, honnán, itara, itarar loi kiyólla engori tiya faijje, 20 bosór foijjonto itarar kiyólla sobok cíka faijje. Ekkán cis ar koumore zanaito mone hoódde yían ki ói fare né? Itara yían nisine de ki, tuñí for example, mesal dile tuñí buzí faribá. Tuáñre hoódde ki mastore 1 gónta foijjonto dur. Tuáñtte demakot mare goli giyé de, tuáñtte duran foribó de 1 gónta. 1 góntar bec honó duribá né? Zehénot dhali félaiyo tuñí 1 gónta duran foribó de yían. 1 gónta bade tuáñr thaimore tuñí sini giyó de hísabe tuñí boi zaiba goi, ar no duribá. Yar fore mastore thaim diyé, tore 1 gónta cíkaiyum. Toi ite 1 góntar bútore kucíc gorí félaiyé, yar fore mastoror thaimore folo gorí félaiyé. Limitor bútore tuñí zehón zehénot mare yían tuáñtte eddur goran foribó diya, añí yían loiyum diya, cis yían zehón tuáñr zehénot boi zaibo goi, cis yían eddur bái gorí faribá de. Afgani hoódde koum igín, zine sendal finne de 100 tiya, 20 tiya, 30 tiya, zine luxury life, ayacir life, fucá alar life ín nisine, mar báiyain ól. Tará hátiyar tuille de, kiyólla tuille yían tará nisine. Onora báfi so. 1 gónta dura diyó de óile zehénot goli giyé, añáttu 1 gónta bái duran foribó de, yá to adá gónta bái duran foribó de, yá to añáttu adá gónta bái training lon foribó de, yían zehénot zehón tuñí hotónor mare stop goríba de, yían tuñí sini giyó goi de óile, stop hoddúrot goran foribó de, yían sini zai goi de óile, tuñí keéngorí ore mumikká zaiba? Itara Afgani koum igín hondilla koum igíne hátiyar kiyólla dóijje, itarar moksus ki? Itarattí limit nai, unlimited. Hoçé zaibo de, hoddúrot zaibo de, hotón foijjonto maran foribó de, yían itarare tai gorí no de. Aziya itarar hálot so, aziya cókticáli dec, laca gorí ore zagón foijje hontí Afganistanot. Lekin mar hozorot ól, añára yó to insan to. Aziya añára zulum háidde boktot mare jozbaye, imani jozba, jisimi jozba, mar báiyain ól, gollilam goi moidanot mare. zehón óigiyoi goi, wapes aigilam goi. Tarfore munafiki cúru, zulum cúru, kotol cúru. Lekin mor hozorot ól, añára zehón stop hoddúrot óibo de yián zodi añára zodi demakot de dilot bogora félai di óile, honodin añára monzilot foóñsi no fariyum. Arkan Rohingya Salvation Army onora só, tarar hodof, tara hoiddo no fare, tarar fight hotón foijjonto óibo de yián. Same Afgani ókkolor nani, lekin tarar lu maincór tadad loiyóre compare gorí no farer, kiyólla Arkan Rohingya Salvation Armyr ducmon óiye de nizor koum ói táikke. Afgani ókkolor ducmon óiye de American óiye de. BNM or ducmon óiye de American óiye de. Gazar ducmon óiye de, Hamasor ducmon óiye de Israel óiye de. Lekin añárar freedom fighter ókkolor ducmon zin asé, ín óiye de nizor koum. Te tara keéngorí ore monzilot zaibo? Monzilot foóñsito no de. Time to time information ókkol, hóbor ókkol zana de mor hozorot ól. Onora buzí faro. Héndilla añárar koumor sáte adiya goilló goi hátiyar loi nili aigiyoi, zulum háiye, jozba daháiye, takot daháiye, fore zaiyóre mombati zendilla fura dagoi héndilla hótom. Himmot hótom óigiyoi. Mor báin ól, e halotot mare añára hono halotot mare woton azad gorí no farim. Lekin sab kuc hára félaiye, sab kuc hára félaiye. Lekin añára onora galor moza loidde añáratte beggún asé hoiyóre woton añárar hoiba de. Ehón foijjonto de Arkanor zobinot Rohingyar hono hókumot nai, Rohingyar hono poinsaimu nai. Añára sirif gale hoidde. Yiánor hono ekkán proof añárar bútore nai, document nai. Beggún Moge zolai diyóre tarar bútore control gorí félaiye beggún. Kessú zolai diye, kessú tara loi félaiye, kessú tara mane ki fari félaiye. Mor hozorot ól, ki asé añárar bútore ehón onora hoi aiyó comment ot mare. Kessú nai mor báin ól, zuban gán asé de bas. Ek bái arek bái loi mane ki zogora goron, lorai don, maramari don, gali guluc goron, yián asé de. Arkanor zobinot mare ki asé hoó? Rohingya ókkolor ki luwa kuáñra asé hoó? Rohingya hoó de mottor mari félaibo zane. Muslim be cobdo use gore de, noóile Bangali use gore, noóile Muslim use gore de. Rakkai Muslim bori foijjonto to tara use no gore cobdo, iba tarar nam loi zane bubiriyóre. Mor hozorot ól, onora buzí no faron. Añára onora endilla zodi time zodi fura félai di óile, añárar generation ókkolor hon obosta óibo? Añáratte aijjó foijjonto de time asé. Ehón añáratte kessú nai. Arkanor zobinot kessú nai, lekin zubanor uore asé de. Folana zaga añár, dosana zaga añár, yián añáro gór, yián añáro bari. Zubanot asé de, lekin reality nai iín. Iín zodi tuñí zodi agar Arkanor zobinot zodi dawa goró, tuáñra ehón fura félaibo duniyattí. To iín dawa goríbar agote tuáñtte ki gorán foribo? Allah diye de jan, Allah diye de mal, Allar rastat mare tuáñtte kurbani don foribo. Allah diye de jan, Allah diye de mal zodi tuñí zodi kurbani no do Allar rastat mare, to tuñí keéngorí tuáñr zobinot mare tíyaiyóre yián añár zaga, añár zobin keéngorí ore dawa goríba? Ehón to tuáñr honó uggwá supporter nai Arkanor zobinot. Honó uggwá Rohingyar honó ekkán cis onora dahó, Rohingyar fokkottú awaz tulé de onora dahó. Balke military faille military, militaryr bútore Rohingya ókkolore golaiyóre estemal gorér. Mogor bagir bútore golaiyóre Rohingya ókkolore estemal gorér. Duni mikkátti 8-9 házar fuain duniyattí fura félaiye. Iín zodi agar zodi añára zodi freedom fighter mare zodi join óito, mor hozorot ól, añárar kuwot aró no barito né? Onora buzí faron né mor hozorot ól? Arkanor halot onora dekódde no ni, aijjó time asé añárattí. Eigín beggún dawa goríbolla zin media ot mare, group ot mare, personal ot mare, social platform ot mare añára zin niki hoóir, eigín proof goríbolla onora añárattí difa gorán foribo, noóile mari cóhid on foribo, noóile basi gazi banan foribo. Option ibá bade ar honó option nai. Lekin dinke din, dinke din zeto deri goríba, eto tuáñi mane ki guñça hára félaiba diya. Yá dur háraiyó de, yar fore te dur háraiba, guñça hára félaiba. Endilla halotot mare táki dóile añára. Mor hozorot ól, onora buzí faron né? Onora buzí faron né añára ehón hár zagat mare, hár zagat zedugune mane ki hátiyar tuille, mor báin ól, kafer kafer. Aijja musolman bái musolman báiyore zodi muhabbot no gorer dóile, doya no gorer dóile, raham no gorer dóile, Allaye keéngorí ore raham goríbo añárare? Tamam musolman ek jisim ek gaburi hoór. Aijja musolmane zodi munafiki gorí farer dóile, musolmane zodi aijja zodi goddari gorí farer dóile, mor báin ól, kafere kiyólla no faitto? Mor báin ól, tara ek óibo, tara kafer, dormo uggwá, tara nature culture ek dhilla. Lekin añárar dormo uggwá ónor fore Allah yó uggwá, nobi yó uggwá, din yó ekkán. Lekin añárar bútore firka bandi. Hár zagat mare, madrasat saiba né, iskulot saiba né, górot saiba né, farat saiba né. Mor báin ól, añárar bútore firka bandi. Aziya ehón mor hozorot ól, ehón mouka ibát mare onora dikór, har hátot mare, 15 wan foijjonto PNF kobza gorón, miyóne kobza gorón hoódde igín mamuli hotá né, mor báin ól. Ar huán zaga asé? Saittu edde Caupiu asé deri, Meyong asé deri. Mor báin ól, iín onora añára sai táikki de yíanolla iín beggún giyói de añárar hátottí. Aziya mor báin ól, afosot mare hátiyar tuli de ek báire ek báiye maribílla. Ítalla ehón foijjonto de añárattú cómo asé, one way sirif, noóile mari cóhid on, noóile basiyóre gazi bonon. Tara saádde de yían Moge honó Rohingya ekói zargói né, Rohingya ekói bade honó aiyér né añárar loi fight goríbella, yían bafedde, tara ar kissú bafedde no. Lekin añára afosot mare ek bái ar ek báiyor fisali foriyóre fura felar. Mor báin ól, Allah hefazot gorók. Añárar fokkóttu honikka niti aibó Allar de Rosúl baze. Añárar gín añárattú lom foribó. Duniyar tarikore só. Nizor wotonore miliyóre, nizor koume, nizor zate, kún diyóre, jisim diyóre, mal diyóre loiyé de asé de. Honikkiye tuáñre eto boro niyamot yían loi no dibó. Mor báin ól, ar zonor zobin hárir dino, añárar zobin. Middle East ot mare só, Donald Trump e elan gorí diyé de ki, añí ziyán niki faisala goijjí Jordan edde Egypt ore, Gazar edde Filistin e zin manúic asé, West Bank ot mare iín beggúnore loibílla añí tarare hoói di, yían mare fosón goijjí buli targete mane tarif gorer. Lekin Gazar edde Filistin e hoódde ki, tui fool ói giyót goi, tor matá thík nái. Tor zagat mare zin berozgari asé, zin niki lawaris asé, iínolla tui thík gor. Añára 21 lak manúic iínolla tui no bafis, añárar zobin yían, añára yíanore félai zai faittám no. Onora buzón né? Tarare saf gorí fura félaiye. Tarfore yé refuji bonibílla kucíc no gorer. Hare juab dedde? Allar uore borosa raikké honikkar modot tarattú zorurot no. Añárar zobin yían, yían félai honomikká no diyum, yíanore añára thík gorí. Tor zagare tui thík gor. Mor hozorot ól. Lekin Allah pak asé itarar sáte, itara mukammal imanor bútore, Allah pakor formanor bútore, te tarare Allah pake modot no goille hare goríbo? Mor hozorot ól. Adiya gari tíyai dekké tara nizor wotonot mare. Añárare sirif zangán basai faijjí mottor. Bas Bangladecot mare tejirit mare lagi gilam goi. Dalalit mare lagi gilam goi. Drug besat mare lagi gilam goi. Cugulit mare lagi gilam goi. Zulumot lagi gilam goi. Aziya Filistini ókkolore só. Zan zeton asé eton foijjonto zui só no gorer, fissá hoti no zar goi tara. Zan diyat asé, takriban 50,000 zan diye. Aró dom foredde óile aró dibílla toiyar. Tuáñi edde añár nani hono daibo né. Aziya dormo dó bodoliyóre aziya Kiristan boni zar goi. Añárar koum. Yalla añárar bútore Musolman namgán asé de, ham añárar bútore hop asé na asé, onora hoi faro kemor mahol, kemor hal halot onora dikor. Adiye tara dormo bodoli félai ne engori marer duddu, engori zan der duddu, dhulonor fua óite, hamel ala maila fua óite, bura óite, juwan óite, har zonore mani cuni cuni marer duddu, tara dormo bodolile ne, tara woton félai zai goi ne. Añára kalla. 16-17 mare jozba aiccé de, jozba iba giyé hoçé ya, jozba iba hoi? Hé? Jozba otonot mare aiyé de, zetonot mare uggúa bái hókkor awaz tuler, ibare furabillai, ibare gali guluc goríbillai, hétonot jozba aiyé de goi de añárattí. Hé? Nizor wotonore falaiyóre dailam goi de, koum añárar goi de. Hé? Bárot decót te guzori de añára, kutta uggúare fatol maille, kutta iba tuáñre muúnti no gagguaibo, bout duroti zai gagguaibo. Kuttar mesal ói gilam goi añára ehón. Adi añára bárot te guzori de, añár zobin, añár gór, añár giya, añár woton. Ki goijjí añí wotonollai? Wotonor ki báfa sinta goijjí? Añár zebote uggúa thiañ di, na uggúa fua dilam, na añí nize zailam. Mar báinol, bárot decót te gagguai de, gagguai de kutta hoñri no fare, añárattú nizor wotonore mariyóre lom foribó, mar báinol. Hé, boi táki, boi táki, biçi ain donnani, tami fini, haru fini, boi táki aziya, aziya dicmone elan gorí di félaiye, kanun lagu gorí di félaiye. Aziya dicmonor icára loiyóre solam forer aziya. Aijjó hoiddé bárot decót te, añár dec yián, añár gór yián, añár zaga yián, añár bafor dinna zaga. Ki goillám iínollai? Ki goillám mor hozorotol? Iín honokkán proof gorí no fariyón, iín proof otonot mare gorí fariyón, zetonot mare nizottú toiyar ón foribó. Toiyar óito mone no hoódde óile, tuáñre tuñí Rohingyar listot haçi felo goi. Zendilla oinno añárar koum ókkol Rohingyar ar bordac gorí no fari, dormo dó bodoli giyó goi. Zana goille kemor bútore, córab bisile kemor bútore, WY use goille kemor bútore, kotol goille kemor bútore, aziya híndilla cúd dile kemor bútore, aziya mane ki jehez ók, yáto honokkán jinis ók, ar ekkán jinis kemor bútore. Allah keéngorí razi óibo? Ekbar no, hobbar Allah taala faní loi dhufa fela baiye, ekbar no, hobbar Allah pake gura kemtiyare zola fela baiye. Iín mor báin ól, zin fafi gorér, fafi iínoré tuáñra añára norukí diyanolla zin bála manúic ókkol asó, tuáñra añára norukí dóile fafi iínor sáte añárattíyo tuáñrattíyo ki gorán foribó? Sáza bukot gorán foribó, mor hozorot ól. Allar azab ek rohomor, Allar rahámot yó ek rohomor. Agar Allar rahámot aiyér 10 maincólla buli re, 90 maincé yó faida hásil goríbo rahámotottí. Agar Allar azab zodi aiyér 20 maincólla buli re, 10 zon manúic nekkar asé, ítaralla dófati aibó, mor báin ól. Yián Allaró kanun. Aziya Bárot decótti te guzori de dec añárar, boton añárar. Mor báin ól, ki goillám botonolla? Fura felaiyé, beggún giyógoi, kuccú nai. Ehón Rohingyar nam hoile mari felaibo tuáñre. Tuñí Arkanor zobinor mazé bana zaida hoó. Tuñí baáre annane guzori fariba de, annane hoi fariba de. Arkanor zobinot zai no fariba, zai faribálla tuñí ki goijjó? Aziya ki bondobos goijjó hoó tuñí? Tuáñrar, añárar koumor bútore ziba freedom fighter uththé, íballa ki toiyari goillám añára? Íbare ki loi support goillám, mor hozorot ól? Ítalla mor hozorot ól, video íba lamba ói zargói de hísabe añí eddúror mazé céc gorí dir. Añárattú ehón filhal beci zorurot de ki hoi fare na, mor hozorot ól. Beggún furai giyói, beggún hótom, ar kuccú nai. Sirif zuban gán asé de añárattú. Ziyán cis añára dawa gorír, zobinor, hókor, yíanor ziyán niki giya asé, ham asé, has asé, yían zodi añára miliyóre zodi nogorí, walla gorí hoidde añárar hátottú sáf gorí ere yá zindala añára empty boni gelam goi, háli badam, héndala háli badam boni zagam foribo. Faisala onorar hátot. Yar fore te onora comment ot mara hoi aiba. Añárattú hátiyar tulan foribo, yá mal diye dóile mal don foribo, yá to baáre yá zindala zindala set up on foribo, onora hoi aiba yíanore. Allah taala buzibálla toufik douk, mor hozorot ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.